Reka ngire eki naabashaba. Niinyenda habeho entaaniso aha bakuhagira akajwengye n'abakuhagira abandi. Entaaniso eta? Imwe mugire emicwe mirungi, mutagira ou mwajuma, ku baraabajume muhuname. Eizooba ery'akaruuru niryo ryonka eri orikubaasa kwerwanaho. Wateera akaruuru kaawe ori ohuriire, otahendekire mukono, okakateerera kandideti owaawe Kajwengye akasinga, nooba waamarwa. Mbwenu ebindi ebi baramanya baakugambaho eki na ki, otabirekyera. Wampurira? Ebyo mubirekye. Mugume nimukunda Akajwengye ahabw'okuba Akajwengye ni kandidate w'obusingye. Kandi mwaba nimurondera Akajwengye, mugire omutima murungi, mugire obuteeka, mutagira ou mwajuma. Ou mwashaba akaruuru yaayanga mumurekye. Tokaamanya, naija ahinduka. Reka mbahe ekyokureeberaho. Hati noogira ngu ogu mukamujuma, mwamuteera, mwamubonabonesa, akahindukire? Kwonka mwagira emicwe mirungi. Hati nawe naagira ati, Shaaba, ka niyo tiimu ei nshemereire kuba ninzamu. Ka n'ey'abantu barungi, ka baine emicwe, ka batakwangirana, ka batakujumiirana, ka batakuhenda n'okutaagura ebishushani by'abandi. Mbwenu nikyo ekishushani nikiba Hatarigira omuhagizi wa kajwengye n'omwe owaatagura ekishushani ky'ondiijo otari kajwengye. Mbwenu weeza nk'ekishushani nikiba Wahurira? Mbwenu shi yaatagura ekishushani naaba yaakuzibira kuteera akaruuru? Mbwenu nawe yatagura omwebembezi. Thank you. Mutarizamu nabasiima nimbashaba ngu mugumizemu mugyende nanye nfereirwe ninza kuziika uncle wangye reka ngyendeze kumuziika. Mukama bampeere omugisha Alex eh, Matsiko Alexander Niwe chairperson ogu niwe coordinator kwonka niinyenda kubaha omurimo mwena obu mwaruga mwena mugyende muze kuba ba agents b'akabi. Kwonka niinyenda agent wa Kajwengye bamubugana barebe batakushushana n'abandi. Ahabw'enki? Ahabw'emicwe n'emitwarize ye. Amiina. Really? Kwonka shi Alexander. Mwagira ngu nimuza nimubaasa kurabasanga muze Rwamuranda. Ninza kutoora 17 ninza Bunonko ninza kuziika Rwabuheza kutembererwa. Nawe nitukuhitsya ahari 17. Kandi obwo nomugaruka okwo. Aha nituza kuruga omuka ku nituza Rwamuranda. Tushutame. Tushendekyereze. Okay. Hassan. Mukore eki omutima gwanyu gurikwenda, kwonka mwerinde n'abashaba. Ahabw'okuba mwavuga kubi, waahikwaho obuzibu, noobura n'okuteerera akaruuru. Nooba waita akaruuru. Mbwenu mutakora ki? Mutaita akaruuru kaanyu, kwonka mutaita n'akaruuru k'abahagizi. Tuzikwate omu matsiko. Ekitubuzire n'okusiima Mukama. Mbwenu twikirize nk'abantu, itwe nk'abantu abarikubaha oburuuru. Twateera akasu, waayeba waakareeba okaakiire. Ahabw'okuba nikyo. Ako ku otakuhiirwa, tinkwesiimirana munsaasire, ku otakuhiirwa kushanga omu myaka yangye nitwinganisa.